kebono sejaya Teborok ani saksala Bono ani logini Angle kebono sejaya Teborok ani saksala Bono ani langmani Sengsara kebo tongsung napaya salsa jotono lama tengsani sengsara kebo tongsung napaya salsa jotono lama tengsani kebo sekang kebo ang matongsa nini ani abole mong sayang edeng se angle kebono sejaya jeborok ani saksala bono ani logini angle kebono sejaya jeborok ani saksala bono ani langmani langma tongsa resa bai thangna chalte chalte gemawai thangna hamjang manong logitye mukumukai sano laibu maang finai thangki philre samung mang finai bono ani logini angle kebono sejaya eborok ani saksala bono ani logini bono ani langmani bono ani logini orang nopo sini takurok jatirok nopo belak-belak kan pai-pai hambai hamjamu haksamu yakari ini no ok lain ni pandano mantap ini orang jodoh orang sang kita seno seng hamari kaitor semua hambai foto naik kayak foto naik
Kakasang Pandawa Mandaram Lodi, the Chino Kasagan, Sansalan. Khate jani bage, khate jani bage, Tishawi Tonima,